Inan-aman sira troka malu kous bebé ne'ebé tau hela oksijéniu, tanba sala pediatria Hospital Nasionál la iha ona espasu. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesu husi família pasiente iha sábadu ne'e, iha sala pediatria Hospital Nasionál Guido Valadares, kama ba pasiente atu baixa la to'o, hodi obriga inan-aman sira tenke troka malu hodi kous labarik ne'ebé tau hela oksijéniu, no labarik balun inan-aman hato'o ba de'it iha kadeira hodi tau oksijéniu. Tuir informasaun husi família pasiente, iha bebé balun ho kondisaun ne'ebé grave, presiza baixa, maibé espasu la to'o, nune'e simu de'it ai-moruk hodi fila fali ba uma. Iha sábadu ne'e pasiente bebé sira ho númeru ne'ebé barak iha sala pediatria, maibé menus pesoál saúde atu halo atendimentu ba pasiente sira, nune'e iha bebé balun hein to'o besik oras 1 resin. Hafoin notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte Hospital Nasionál. Ekipa kobertura, GMN.